Ӟечбуресь! Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Туннэ сюжетамы. Тунсыко но тазалыкен эшъяськыса уло Ува ёросысь Кыйлуд гуртысь арлыдоос. Соос пыдпыдэз пыр эмъясько. Азьпалан киос, синъёс, пельёс пыр тазалыксэс юнматыны кутскозы. Йӧскалык библиотекаын Римма Шкляеваен пумиськон ортчиз. Удмуртиын сое тодо калыке вӧлмем кырӟанъёсызъя, нош вордскем палъёсаз удмурт лулчеберетэз азинтыны тыршемез понна гажало. Усто эктӥсьёсты утчало Мокон но Чулимчи. «Шудон корка» телеадӟытон удмурт эктонъя вожвылъяськон ялэ. Отчы пыриськыны быгато вань мылкыд карись нылпи садъёс. Туннэ Элькунлэн тӧроез Александр Бречалов Приволжск федерал округлэн Советэзлэн кенешоназ пыриськиз. Сое ортчытӥз Россия президентлэн Волга котырысь улосъёсын оскем адямиез Михаил Бабич. Кенешон Пензаын ортчиз. ПФО-лэн кенешоназ ӧтемын вал Россиысь коньдон ужпумъёсъя министр Антон Силуанов, промышленностья но вузкаронъя министрлэн воштӥсез Василий Османов. Вераськон мынӥз улосъёсын экономикаез ӝутон, выт бичанэз йылэтон, бюджет кусыпъёсты радъян но коньдэтысь уксёез шыръян сярысь. Коми Элькунлэн шоркараз ужзэ йылпумъяз Россиысь финн-угор калыкъёслэн куатетӥез ӧтчамзы. Солэн ужаз пыриськизы 43 улосъёсысь 200-лэсь уно делегатъёс. Съездэз йылпумъяса резолюция кутэмын. Финн-угор калык — бадӟым семья. Соин шумпотонъёс но, шугъяськонъёс но пӧртэмесь. Тросэз кылъёс интернетын ӧвӧл на. Соин ик резолюциын та ужпумез быдэстыны пуктэмын. Нимысьтыз саклык висъямын кадръёсты дасянлы. Соя нимысьтыз программа гожтозы. Анай кылъя учебникъёсты федерал перечене пыртонэз йылпумъяно. Делегатъёс финн-угор кылъёсын потӥсь телеадӟытонъёслы но радиоверанъёслы тросгес дыр висъяны кулэ шуизы. Со понна «Мир» каналэ вазиськыны чакламын. Со сяна, резолюцие пыртэмын на чеберлыко киужъёсты азинтыны бизнес-проектъёсын юрттон, этнотуризмез, этноспортэз азинтон ужпумъёс. Ваньзэ та ӵектон-дэмланъёсты Россия но улосъёслэн кивалтэтъёсазы ыстозы. Удмуртиын 24 юртъёсы гинэ шуныт сётэмын ӧвӧл на. Ваньмыз ӧвӧлыз пӧлысь со 1 процент но уг луы. Со сярысь туннэ Элькун кивалтэтлэн кенешоназ ивортӥз дыкужымъя, жилищно-коммунальной возёсъя но тарифъёсты кун ласянь радъянъя министрлэсь ужзэ быдэсъясь Иван Маринин. Министрлэсь ужзэ быдэсъясь верамъя, шуныт но пӧсь ву сётон дугдытъямын луылэ гумыос пасяськылэмен, но со кемалы ӧвӧл. Ӧнерчиос нуналаз ик ваньзэ тупатъяло, лэсьто. Министерствоын меӵак телефон герӟет ужа. Калык отчы жингыртыса шуныт но пӧсь ву сётонэн герӟаськем шуг-секытъёс сярысь ивортылэ. Одӥг вазиськон но аналтэмын уг луы. Ӧнерчиос пусъем интые мыныса эскеро, тупатъяло. Машинаослэсь питранъёссэс толалтэ ветлоноосызлы воштыны вазьгес на, ивортэ кун автоинспекция. Тол шинаосты пуктоно уй-нунал ӵоже шорлыдын 7 градуслэсь улӥын возиськиз ке. Куазь шуныт на, ялан зорылэ, асфальт кот возиське. Таӵе дыръя тол шинаос гужемлы чакламъёсыз сярысь уродгес луо. Ӵукнаосы усем пужмер но кышкытлык уг вай, шуо ӧнерчиос. Соин валче сюресъёс гылыт уз луэ. Нош синоптикъёслэн чакламъёссыя, матысь нуналъёсы куазь шунытгес кариськоз на. Удмуртиын грипплы пумит вакцина 153 сюрс пала адямилы пуктэмын. Со чакламлэн ньыльмос люкетэз. Иммунизация умой мынэ Сьӧлта, Глазов, Кизнер, Вотка, Пичи Пурга ёросъёсын. Соин ӵош ляб радъяське Глазов, Можга но Воткинск каръёсын. Та дырлы шаерысьтымы быдэ вуэм муртъёс пӧлын план 31 процентлы быдэстэмын. Нылпиос пӧлын 27 процентлы. Иммунизация амалэн грипплэсь утемын 67 сюрс пала пиналъёс. Тазалыкез утисьёслэн ивортэмзыя, туэ дасям вакцина матэктӥсь эпидемия вакытэ вӧлмыны быгатӥсь вань вирусъёслэсь утёз. Солэн пайдалыкез мукет амалъёсын но эмъюмъёсын ӵошатыса кӧня ке пол бадӟымгес. Иммунизация ассэ зэматэ экономика ласянь но. Угось сое радъяса, ужась калык пӧлын но гриппен висисьёслэсь лыдзэс шӧдскымон кулэстыны луэ. Арлыдоослэн нуналзы азьын. Со арлы быдэ пусйиське 1-тӥ коньывуонэ. Тунсыко но тазалыкен эшъяськыса уло Ува ёросысь Кыйлуд гуртысь арлыдоос. Соос пыдпыдэс пыр эмъясько. Та амалэн тунсыкъясько. Выль мытэм ужзылэн та кутсконэз гинэ ай. Азьпалан киос, синъёс, пельёс пыр тазалыкез, ныр пыр тазалыкез юнматыны кутскозы. Кызьы соос туннэ уло, Светлана Добрякова вералоз. Ува ёросысь Кыйлуд гуртысь тазалыкез утёнъя площадкаез нылпиос сяна песянайёс но туж яратӥзы ини. Татын арлыдоос таза улон сярысь верасько, тазалыксэс юнмато. Мы все заболеем, обращаемся к врачам, так ведь, да? Да. Вот. Но только 10% здоровья нашего зависит от органов здравоохранения. Нош 20 процентэз тазалыкмы вордӥськыку анай-атайлэн сётэмез. Эшшо 20-ез котыр инкуазьлэсь, нош 50 процентэз таза улонлы дурбасьтэмлэсь, шуо ӧнерчиос. Римма Черемисских школаын биологи тодметэз нуиз, соку валеология тодон-валанъёс басьтӥз. Нош азьпалан со удыс быдэсак улоназ пыриз. Солы луыса гуртысь песянайёс таза улонэн эшъясько. Таяз радэ валэктон уж ортчытэмын. Табере сюрес вылэ. Татын пыдкутчанэз одно кылёно. Пыдпыдэс ваньзэ мед шӧдоз. Йыр вылэ кӧжыен пуйы пононо. Сюрлы шонер мед возиськоз. Озьыен, азьлань. Нырысь-валысь вӧсь луэм куараос кылӥсько. Нош собере... Ой, так прекрасно вообще. Сжались. Ух, прекрасно. Малы песятайёсты пӧлады ӧвӧл шуыса юанмылы песянайёс серекъязы гинэ. Соос пе тазалыксэс уг чаклало, соин ик кема уг уло. Оло зэм, оло даур, но Кыйлудысь песянайёс рос-прос ик инкуазь пыр эмъяськыны басьтӥськемын. Ӵукна вазь ми усьыса лыктӥськом татчы. И ӝытазе но кинлэн, это, времяез вань, тоже ортчиськом та площадкаетӥ. Сенсорной площадка, мар-а со шуиське. Тазьы лыктӥськод ӵукна, пыдъёс вроде бы кыӵе ке. Как ортчиськод со площадкаез, пыдъёс асьсэос кошкыны кутско, бызьыны кутско. И, ну, кыӵе ке пыдъёс ӝуаны кутско. И, ну, всё равно кыӵе ке энергия луэ. Пыдпыдэс пыр кужым басьтэм сяна, песянайёс группа здоровья кылдытыса, ньыль ар талэсь азьло скандинав амалэн ветлыны кутскизы. Группа небольшая была, 10-12 человек, а сейчас уже очень многие жители села ходят с палками. Кто в любое время, в любых направлениях. Кто-то по дорожкам там ходит, вот, кто-то в лес уходит, кто-то в поле, там уходит по дорожке в поле, но ходят с палками многие, кто вечером, кто утром, кто в обед, кому как удобно. И тоже это радует, что люди занимаются своим здоровьем. Таблеткаосын, уколъёсын, капельницаосын эмъяськыны туртоно ӧвӧл, астэ ачид йӧнатыны дышетскыны кулэ, шуо Кыйлудысь песянайёс. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та кышномуртлэн гожтэм кырӟанъёсыз ӵошатсконъёсын вормисе пото. Школаын дышетэм нылпиосыз шаерлэн пӧртэм сэрегъёсаз ужало. Нош Мокши муниципал кылдытэтлэн тӧроез ӵемысь кенеш курыса дораз вазиське. Якшур-Бӧдья ёросысь Мокши гуртын улӥсь Римма Шкляеваез гуртоосыз гажало шаплы луэмез, удмурт лулчеберетэз азинтыны тыршемез понна. Римма Шкляеваен пумиськон ортчиз Ижкарысь йӧскалык лыдӟиськонниын. Мокши гурт кыдёкысь, вашкала даурысь туала улонэ выжемын. «Палэзё сӥзьыл» ансамбльын кырӟасьёс арняяз кык пол люкасько репетицие. Пырисько шаерын ортчись пӧртэм ужрадъёсы. Кивалтэ ансамблен Римма Шкляева. Ачиз ик кырӟанъёс но гожъя. Ансамбльзылы 20 арлэсь трос ни. Репертуарзы но узыр. Ой, туж трос. Бадӟым репертуар, быдэс концертэ но мынӥм ке, со милям сразу кырӟаса уз быры ваньмыз кырӟанъёсмы. Солэн гинэ кырӟанъёсыз, оло 20 кырӟанъёссэ кырӟаськомы, да ещё тӥни мукет авторъёслэсь, композиторъёслэсь. Римма Шкляевалэн гожъямъёсыз пӧртэм темаослы сӥземын. Ас шаердэ гажан, матысь адямиосты но калыкдэ яратон. Нырысетӥез кырӟанэз кылдӥз 1994-тӥ арын. Со секыт учыр бере кылдӥз, анае улонысь кошкиз, 82 арес вал. Нош мон атаелэсь кыли кык аресъем гинэ, со оже мыныса, ӧз берытскы ни, чиптып-чаптып ышиз. И мон маке тодӥсько ке вал атае сярысь, только анаелэн кылъёсызлэн, анаелэн вераськемесьтыз гинэ. И куректон сяменым гожтӥ кылбур, атай оже быриз. Римма Шкляева ассэ возьматӥз кивалтон удысын но. Школаын директор луыса ужаз. Тямыс ар ӵоже гурт кенешен кивалтӥз. Туала кивалтӥсьёс ӵемысь вазисько юрттэт курыса. Тужгес но калыкен лэчыт вераськон ке ӝутске. И мон соку: «Римма Ивановна, пожалуйста, султэ, вераськы соосын». И со султэ, сыӵе чылкыт удмурт кылын, и кылзӥсько калыкъёс. Мынам сыӵе уг быгатӥськы на, вот. Гуртоосыз кырӟало бере гожъямъёссэ. Тау каро тыршемез понна, со Римма Шкляева понна бадӟым дунъет. Елена Егорова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарын ӵуказе гурт ваньбурен вузкаронъя ярмарка ортчоз. Со арлы быдэ радъяське гурт удысын но гурт ваньбурлэсь сиён-юон поттон удысын тыршисьлэн нуналэз азьын. Миым сямен ик, гуртоослэсь ваньбурзэс дунъяны, басьтыны но веръяны луоз карысь Восточный рынокын. Сӥзьыл ярмаркаез радъян сяме пыӵаз ни. Отчы ваньмысьтыз сямен ёросъёсысь гуртоос вуыло. Гужем ӵоже будэтэм ваньбурзэс вайо. Бакча сиёнъёс, емышъёс, чорыг, чечы — ваньмыз, мае будэто но шаерамы. Ӧнерчиос верамъя, таӵе ужрадъёс ваньмыз понна пайдалыко луо. Угось гурт предприятиос, фермеръёс но нимаз хозяйство возисьёс мултэсэн поттэм ваньбурзэс вузаны быгато. Нош карын улӥсьёслэн вылӥ ӟечлыко сиён-юон басьтыны луонлыксы кылдэ. Усто эктӥсьёсты утчало Моко но Чулимчи. Пиналъёслы сӥзем «Шудон корка» телеадӟытон нылпи садъёс пӧлын «Эктӥськом» вожвылъяськон ялэ. Отчы пыриськыны быгато вань мылкыд карись нылпи садъёс. Покчиос удмурт калык эктонъёсты возьматыны кулэ. Ар ӵоже учкисьёс куара сётыса быръёзы устоосыз пӧлысь устооссэ. Вормисез тодомы вуоно арын куартолэзь пумын. Пыдыныды тазьы, марым каре, топать тэ, ява. Тӥни, вот. Зура черкогуртысь нырысетӥ нылпи садысь 4 аресъем покчиос туж ярато эктыны. Укатаек удмурт гуръёсты кыло ке, пукемзы уг луы ни, шуо визьнодасьёссы. Соин ик «Эктӥськом» вожвылъяськон сярысь тодэмзы бере, одно ик пыриськыны малпазы. Укатаек шумпотӥзы анай-атайёссы. Родительёсмы группаын каждый собраниын верало, тросгес удмурт сямен мадиське, пиналъёс мед кылозы удмурт языкез, песня но дышетыны косӥзы, и танецъёс но, соин ик костюмъёс но вуром шуизы пиналъёссылы асьсэос ик родительёс. Соин ик мылкыд вань участвовать тэн. Конкурсэ пыриськон понна мылкыд сяна удмурт калык эктонъёсты тодоно, удмурт кылын асыны тодматон верано, анкета гожтоно. Сое шедьтыны луоз «Шудон корка» группалэн бамысьтыз. Соос медам но вераське ке удмурт кылын, но соос тодозы, ми удмурт эктонэз эктӥськом шуса, удмурт дӥськутэн соос луозы. Удмурт калык эктонысь пӧртэм движениоссэ тӥни дышетӥсьёссылы но сое утчано луоз, тодоно луоз. Нырысетӥ турлэн куронъёсызъя покчиос удмурт эктонъёсты быдэстозы, нош кыкетӥяз ас мылкыдзыя быръёзы. Ижкарысь 195-тӥ нылпи садысь покчиос финалэ потӥзы ни. Кылем арня куспын учкисьёс 1118 куара соос понна сётӥзы. Усто эктӥсь нылпи сад нимез басьтон понна соослы Выль ар бере нош ик выль эктон адӟытоно луоз. Татьяна Трофимова, Ольга Ардашева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Матэктӥсь арнянуналэ крезьгурлэсь дунневыл нуналзэ но пусъёмы. Юнматэмын со ЮНЕСКО-лэн крезьгурезъя калыккуспо кенешеныз 1983-тӥ арын. Крезьгурлэн нуналэз со вань крезьгурасьёслэн, филармониосын ужасьёслэн, крезьгурез эскерисьёслэн, крезьгурлы дышетӥсьёслэн праздниксы. Элькунысьтымы крезьгуро улонэз ке басьтоно, со узыр калык крезьгур но классика бордысен кутскыса. Егитъёслэн туала крезьгуръя культуразы дорозь ваньмыз азинске. Крезьгурлэн котькуд ӧрезлэн аслаз кылзӥсез. Кинлэн ке мылкыдызлы тупа классика крезьгур, мукетызлы поп, рэп, шансон яке калык кырӟан. Крезьгурлэн валтӥсь ужпумез — калыклы ӟеч мылкыд кузьман. Сотэк улонэз син азе шуг пуктыны. Со сиён-юон сямен, омыр сямен ик кулэ котькуд адямилы. «Элькуновидение» вожвылъяськонэ пыриськыны куронъёсты кутон дыр азьланьтӥське. Озьы пуктӥзы конкурсэз радъясьёс. Тодады вайытом, та дыр 30-тӥ куарусёнэ йылпумъяськыны кулэ вал ини. Но ёросъёслэн куремзыя сое эшшо одӥг арнялы кузьгес каризы. Заявкаосты 7-тӥ коньывуонозь кутыны чакламын. Шӧдскымон воштонъёс пыртэмын вормисьёсты быръён амалэ но. Нырысь ик пусъёно, «Элькуновидение» табере кырӟасьёслэн конкурссы. Соос куинь полэс дунъян пыр ортчозы. Нырысетӥез быръён люкет радъяськоз 8-тӥ коньывуонэ. Со пыр потэм кырӟасьёс 21-тӥ коньывуонэ быгатонлыкъёссэс «Аксион» культурая дворецлэн сценаез вылын возьматозы. Отын соосты дунъялозы ёросъёслэн но каръёслэн оскем муртъёссы. Соослэсь тужгес трос баллъёссэс люкам кырӟасьёс пыриськозы йылпумъян люкетэ. Дышем сямъя со ортчоз «Мынам Удмуртие» телеканаллэн меӵак эфираз 4-тӥ шуркынмонэ. Вормисез быръёз нимысьтыз кылдытэм профессиональной жюри. Тужгес трос СМС куараосты люкам кырӟась учкисьёслэсь кузьымзэс басьтоз. Таин туннэ ваньмыз. Шутэтскон нуналъёсты тунсыко, яркыт мед ортчозы. Ӟеч луэ.